kardavad nagu , et neid ei usuta või midagi . ja nad ei usuta ka esimene kord on muidugi hirmus , aga nad tegelikult on põnev . eriti kui nad vastu võtavad , siis on pöörded põhjas , laulud , lookes , muss mängib ja noh , täis pauku ühesõnaga . üks meteoriit viib meid kõiki varsti siit , võtab peale nagu takson , on tondil trammiliin , peatus kosmosel on stopp , sai ja naera iga tropp , küllap karma lööb ka selle platsi puhtaks nagu mopp . horisont kapsas tuhka nagu tina , taevas piiriks ja seal vahel oled sina , tähed sebin sulle diili sinu eelistusi teades , tähed poole hinnaga ja kuu kaua peale . täispauk , meil on täna öösel tegemist , UFO disko läbi 300 leveli , aeg annab arutust ja lõppu veel ei tea me , kuid alla tulles siit ei ole keegi soovinud reales . ole mõnus , küllap näeme peatselt , augu tava kosmoses ja suhtlus nüüd seadmes , sebin sulle diili sinu eelistusi teades , tähed poole hinnaga ja kuu kaua peale . Tähetargad.